Ding pamalak a kekayung damdaman bukud la mu king dalu talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam. Umpukan Kapampangan. Metung a oras a kwentuhan, kantahan, ditak a biru-biru at pamitalamitam king kekatamung amanung sisuan. Balang Sabadu, alas 2 hanggang alas 3 ning gatpanapun. Programang daralan na kekayu ning Center for Kapampangan Studies ning Holy Angel University, ampo ning RW 95.1 FM. Umpukan Kapampangan. E keni, mamirapal, abitan yu ring kekong bangku. Keni na tayu ngan makipagkwentuhan. Sabadu oras Umpukan Kapampangan. Samu-saring kwentu, atin biru-biru. Makisoso keni Umpukan Kapampangan. Balikdan tayang milabas. Mamues ya la ring watas, ing amanung sisuan yang pakiramdaman. Maglutu tang manyaman. Nabe-yabe, tsaman-tsaman, keni king Umpukan Kapampangan. Keni na tayu ngan makipagkwentuhan. Sabadu oras Umpukan Kapampangan. Samu-saring kwentu, atin biru-biru. Makisoso keni Umpukan Kapampangan. Ustung akakit da ka, ing saluku kakabugya. E ku na balu ing gawan, ing isip ku magulu ya. Sana, sinta, ababalu ku na keka. Sana, sinta, aparamdam ku na keka. Laman ning pusu ku, ali mibabayu, at sana abalu mu. Balu mu bang daig da ka? E ku balu nung ipakit ku na. Balu mu bang daig da ka? E ku balu nung okay keka. Sana apansinan mu ing kimut na ning lambis ku. Dapat mu nang abalu, kikimkiman ning pusu ku. Sana, sinta, ababalu ku na keka. Sana, sinta, aparamdam ku na keka. Laman ning pusu ku, ali mibabayu, at sana abalu mu. Balu mu bang daig da ka? E ku balu nung ipakit ku na. Balu mu bang daig da ka? E ku balu nung okay keka. Sabian ku na kaya? Diyos ko. Pota mua ya. Talagang mua ya. Nanu kaya ing gawan ku? Nanu gawan mu? Sumulat ku kaya? Padala ku kaya ing rosas o chocolate? Ay, mahal ba yan? Gastos mu ita. Talagang gastos. Ah, balu ku na. Text na mu. Sana, sinta, ababalu ku na keka. Sana, sinta, mibabayu, at sana abalu mu. Balu mu bang type da ka? E ku balu nung ipakit ku na. Balu mu bang type da ka? Hoy, torpe. Kabud na ka lalawe. Okay, o, teka na magsalita. Wa naman, type da ka. O, gets mo na. Type da ka. E ku balu nung ipakit ku na. Balu mu bang type da ka? Aldo Sabado na naman pu, mayap pung agad panapunan, kareng ampong talapakiramdam na ning Umpukan Kapampangan, daralan ne pu rekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, aning RW 95.1 FM, ini pu ing kekayung talasuyu, Kian Laksamana. I Francis Musni pu ning Center for Kapampangan Studies. Abitan yu ring kekong bangku, palual yu ring kekong papag, makiabe kayu keni king kekaming Umpukang Kapampangan. Mayap a panapun pu, Joel Malyari pa rin, makiabe ko pu, makiumpukan ko pu kekami keni king kapanapun a iti, makiramdam kong pasibayu king kekatamung Umpukang Kapampangan. Mayap a gatpanapun pu, i Rabi Tantingko at babatyan da na kayung masaplalang bayung banua. Mumuna kung kutang, Sir Fry, Direk Robbie, ampo pa i Sir Joel, kumusta ing meging Pasku yu? Masanting. Siyempre, antimo ing sadya, mabsi, masaya, karing kakaluguran, karing katubale, karing kamag-anak. At siyempre, mika panaun magpainawa. E, nakalupang ta sariang pula-pula ikang maranu neng abak, ngeni, atin kang oras kareng anak, antimo itang balu ku, pamialungan no reng apu na, pepamipiano pa. Ikit, balamu ikit kaya, okay, ikit kaya Facebook ito. Pota ma-child abuse ka, ara marinig ka, e. Pag biru-biru mu ne. Amu pa, e, sir, agisan deng pipipian. Pepag-post ku la mu ing tutulan ita. At ngeni naman, umpisan tane pu ing kekatamu pung pamiumpukan keni pung keng kekatamung Balikid king Milabas. Pare, keng kekatang Balikid king Milabas, magumpisa tamu keng apermeru na ning Eneru, 1904. Uwa, 1904, ne? Ini aldo na ing kematayan Mariano Proceso Pabalon, i Biron. Yan, metung yang kareng sikat a talasulat. Wa, talasulat. Dramaturgo ba ing aus kareni? Wa, dramaturgo na ning balen Bacolod. Wa. E? Atin yang kapatad yan, e? I Proceso Pabalan Biron naman, ne? Wa. Na miglimbag mu namang miyayaliwa karing kekatamung librung durungdungan ngeni king Amanung Sisuan. Atin kutang, Fry, ining Biron, inyang minuna balaku itang Biron a ita, ing pronunciation na Byron. Related to Lord Byron of England. Ali ya pala, ne. Pero atin metung a basa ku, e ku balu nung sinulat nung i Rolinda Icban Castro, i Manlapas. Sabian na, atin lang kwento na baka related la karetang Byron a reta. Pero uling Bacolod la reni, Kastila ing karelang gege, kakayre, sasambit lang deng mengari mung Biron, ne? Nya, sabian ta ing Byron a yan, balamu itang i Mara yata, atin yang dayang Portugis. Nya, balamu makanyan sasabian dang, balamu. O, itang naman nung daya kareng Aita mu naman, atin ya. Wa, ketang Pabalan. Pabalan naman, ne? Wa, Pabalan. Sabian da, e la talaga, talagang talang Bacolod da rin, nune ing karelang penibatan keni king Porac. Wa. Siyempre, pare, apermeru na naman ning Eneru, 1931. Ini aldo na ing kebaitan ning dating gobernador at meging Solicitor General mu naman i Estelito Patdu Mendoza. Ba, king malagwang sabi, 86 anyos ne kanyan. Oo. Gusto ku bilang? Oo. 86 ya kanyan, nung 1931 ya. Yapon Tito. Yapon Tito. Oo. So, bigla keng amis e. Wa pin. Maligayang kebaitan pu kekayu, Apung Titong Mendoza. Sana pu makiramdam kayu keng kekatang programa. Itong kareng mumunang matula kanyan makiramdam, siguradu ya. I Apung Titong maragul ya ing ambag keni kekatamung lalawigan, uling yang minuna, metung kareng minunang pepakilala king ulaga na ning kulturang Kapampangan. At balu ku, yang pane dang sasambit la ding mangatua tang mabibie pang poeta ngeni. Na, yang pepaumpisa kareta ligligan. Oo, ligligan. At mapilan a libru la ring milimbag ketang panaun a ita makapatungkul keng Panyulat Kapampangan. Nya pin na, nya misan nata, meging kaya taya pa, e wari, bisita taya kanita, ketang metung a komperensya, Cavite, Pampanga. Wa, nanu ya kasi ta, sir? Inyo ang Pampanga, amin ang Cavite. Kaybat ing kayagnan na kantang meging guest of honor i Cesar Virata. Dating Prime Minister. Yes. Akayabe ya rin keng kabinete na ning dating Presidenteng Marcos, ne? Wa. At siyempre, 2 na ning Enero, petsang 1905. Ini, kayagnan ning pamanyumpa ring katungkulan ding bayung opisyalis lalam ning gobyernung Amerikanu, pepailalam de ing balen ning Santo Tomas king balen ning San Fernando. Milub ya king matrix na ning kabalenan ning San Fernando. E na kalupa, e anti ning Betis, anyang in-annex de king Balen Wawa, anyang 1904, ing Balen Betis, menatili neng baryo angga na ngeni. Dapot ining amanuan tamung Santo Tomas, asiglung da antimong matris, kayabe ing matris ning San Fernando, anyang 1905, anyang 1955, gewa reng pasibayung independent. E ba mekiyagnan ini ketang panaun, pating minaling kanta, balu ku, ilang adwa, ne? Wa, wa, in-attach da la kareng balen ning San Fernando, uling gagawan da reng Amerikanu kanita, buri ra malagwa ing pamamahala. Wa, diritakan da la, ne, reng, diritakan do reng balen. At siyempre, 2 na ning Enero, 1973. Ini, aldo neng kematayan naman ni, ninu kasi ini, e ke makayang kabisadu. Ini Reverendisimo Alejandro Olalia, ning Archdiocese ning Nueva Caceres. Sanu ngeni ing Nueva Caceres? Apin ya ing Bicol. Bicol ngeni. Ing peka-ecclesiastical jurisdiction na ning Bicol. At nung balu yu, keng kasaleysayan na ning kasalpantayanan, i Bishop Alejandro Olalia, a taga Tau Bacolod la rin. Wa, bapa re ri Doktor Willie Olalia. Related ya rin kari Roberto. Wa, related la, wa. Kabalantian la pu. Metung ya kareng anak dili meging obispu. Meging obispu ini, 36 years old ya mu, pare. Pinakanan, e. Mekayanakan. Ba, karagul ing assignment, ne? Awa, maragul, maragul, maragul ing sakupan yan. At siyempre, 5 na ning Enero, 1891. Ini aldo neng kebaitan naman ning Auditor General Paciano Santos Dizon. Kareng tau Porac, ining Paciano Santos Dizon, atin ya pung malating bustu ketang arap na ning munisipyu. Sabian da, mekasanting ing bustu ngeni, e. Mekasanting panggawa. Mekasanting panggawa, pulido yan, e. Ing tau ngeni, anya parangalan de e mu king, uling meting meging yang Auditor General, ne, king Kastila, Contador General, ara karin, ne. Nune sabian da, nung binasa ye pu ita libru nang Nick Joaquin tungkul king Intramuros, atin yang kukuwentu i Nick Joaquin keta libru na, na ketang panaun a ita, dakal a section king Intramuros, dakal la reng Kapampangan. Alma mu, ketang muralya, keraklan reng manayi ampo reng sastri ampo mamipi, keta la king muralya. Sabian da, dakal kareng sikat a menungkulang Kapampangan kanita, kabalitan la. Metung ya ken, alimbawa, i tatang nang former Justice Jose Melo, na meging Comelec chairman. Kukuwentu reng Paciano Dizon na yan. Mekanu king genius ing karelang kaya-kaya pari. Denan mekanung metung a papil. Pabasa me kayang misan a pulido. Kaybat na nita, memorize na e. Denan mekanung number na ning batas, ketang panaun a ita. Ba mu, lawen mu ing plate number, ana kanu. Lawen mu ing plate number yan, alam mu, 1162, ana kanu. Civil Code. I-pronounce, kaya ne kanu, i-recite ne. So, sabian da, matanda ya. Ing aus da kaya atin yang elephantine memory. Makanyan din dinescribe ya keta libru nang Nick Joaquin. So, biasa ing tau ngeni. Oran pu reng kekatamung Balikid king milabas. Sabi ku na keka, Kian, e me pakan nang kalam, e mipakat ya dila. Awa. Sir, balu mu, ing e magkamali keng makanyan, i Sir Jan. Ah, makanyan. Awa. Ape-perfect na la retang kekayung balikid king milabas, yang amanuan ku. O, kay, kurista e. Makamiss yan e, nung atsu ya pa sana. Ilang babanten na reta e. Ilang babanten na e. Orugu ini, marugu apa ne na yang mepupus ing banua. Kapilan pa ne. Wa, e taya pagkanta, pero balu mu dyan nung nukarin ka marugu, sula-sula pu. Tandanan mu, e me pena ing mepupus ing banua. Pota galang tinuki ne king Amerika. Wa pin. Mibalik na i Bapa na karin e. Atsu ka king kekeng panalala. Love and prayers from your loving family. At ngeni naman pu ring kekatamu pung Yang Amanuan Ku. Ay, ini, mabaya-baya la ring pisabian tamu ini, ne? King kekatang Yang Amanuan Ku, nung apansinan yu, atin yang language series, pepalwal ing Center for Kapampangan Studies, ketang kayang Facebook, nanu reta? Facebook account, ne? Pwera karetang series la rin, e. Series la rin, e. Karing mengapalabas a Domingo, pepalwal do rening meyaliwang amanung Kapampangan, na keraklan mekad rening anak e ra no balu. Or mig-code switching la. Nanu ne kasing code switching, pare? Itang manan... O, manandam kang aliwang salita. Keng Tagalog, usually, ne? Tagalog, English, makanyan. Alimbawa, pare, ing mumunan dili. Limpasut. Limpasut o limpasut. Nanu ing limpasut, pare? Pating. Ah, makanyan. Nga pin ing ausan dang pating. E, mengari karetang Jaws, makanyan, Jaws, retang gawan dang pelikula. Wa. Limpasut. So, dapat pala ing sabian da, e pating ne. Limpasut. Wa, anak na kang limpasut, ana, ne? Anak na kang limpasut. Wa. Anak nang pating, ara ne. Dapat anak kang limpasut, ara ne. No, karing kalulsut, ana ne. Wa. Ot kaya limpasut? Uling mabilis lang lunsot? E ta balu. O kasi, nung lalawen mu ne kaya reni nga amanu nga reni ketang atin lang etymology, ne? Atin lang penibatan, ne? Ano? Oo. Itang ausan nang kiyan atin lang ugut, ne? Oo, atin lang ugut. O, ka mag-umpisa ngeni, anak, e gamitan ing pating, limpasut. Oo, limpasut na mu. Kadua. Itang talubang. Talubang. Talubang, talubang. Talubang. Ne, talubang. Keraklan reng kayanakan gagamitan da. Nang gagamitan da? Butterfly, ada ne, English-an da ne. Reng aliwa, mariposa. O, mariposa. Mariposa. O, neng nulu e me pin naman ketang picture ni mariposa, moth ye, classification ne. Deng aliwa naman Tagalog. Tang paru-paru, ada. Paru-paru. Ay, menakit kang paru-paru, ada mu kang Kapampanganan jamu ne. Wa. Wa. Ngeni nung wari, keng pamagsalita ra reng anak ngeni, keraklan buri ra, manandam na la mu ne. Itang talubang, pero naman kaya pa ing talubang banda keni king Nya pin, king Porac. Candaba. Porac. Porac. Ang talubangan e. Nya pin ing bulaklakan ning counterpart na ita e. Ot talubangan, pare. Kasi reng lalaki, ila ring talubang. Ing durug pala kareng bulaklak, api ring babai naman. Ah, nya atin lang lagyu ne. Kababaingan, wa. Wa. Nya talubang. Pare, o, ing talubang, e ne kalupa ning kambubulag. Ah, ing kambubulag, metung yang klase na ning moth pa rin to. Moth ya pa rin. Patse makaladlad yang reng pakpak da, potang durug pa ya, metung yang moth. Pero patse midikit la rin kayang pakpak, metung yang butterfly. So, apin deta ring talubang. Ah, makanyan. Buri mung sabian ing kambubulag, e ya durug pang makasara. Wa, makadadlad la. Alam mu na. Wa. Magagaling ka pati reng pakpak ampong. Nung pisasabian na ipayupan, medyo tikang balu. Kiyang kasi, e la pakpak reng balu ne. Wa, aliwa lang pakpak deng amanuan na. Wa. Sabi ko na. Katlo. Sabi ko na e. Katlo. O, nanu mu participation mu, makanyan. Banyas. Banyas. Ah, yan. Ay, Doc Sikat, balu ku potang bagya kanyan, nya sabian karin. Banyas, kay, barag. Ketang, pang ketang libru nang Bergaño, Fray Bergaño. Ing Porac, pare, atin yang dialect yan. Aus mi nyang malati kami, e, barak. Barak. Barak, wa, barak. Banda keng Florida, barak. Banda keng Lubao ne, Doc Sikat, wa. Balu mu neng kasebian karin, kiyan, istung mekasalubung ka karin, mekatadwa. Yan, o kaya misan mu, e ka sasabung. E ka magpekwa. Bakit, sir? Malas. Oh. Siguradu, pane, bisaklat la reng bara mu, o kaya masambu ing tatayan mu, ne? Malas na kanu rin. Sabian da pin. Ang buri na sabian, pare, atin mu naman kaya salitang Kapampangan, mamanyas. Related ya ita. Palyari kasi. Agana kayu, sabian tamu, metung kareng Kapampangan words para mate. Mamanyas. Awa. Memanyas ne. Kekami, sir. Lubao ne? Kekami. Oh. Gamitan ya ing Lubao, memanyas. Memanyas. Ah, opo. Patenda ka, ano? Ne? At siyempre, pare, tauling dili, ini mig-create yang stir king Facebook, uling dakal a mig-comment. Ita nga manuan dang Bulilit. Bulilit. Nanu ing bulilit, pare? Nga, itang anak a dagis. Ing kekayu Kian, balu me ing gagamitan ya ing bulilit? Wa, sir, malati. Malati. E mu pala malating, malating nanu? Malating anak, makanyan? Bulilit. Wa, sir, keng gawing bulilit, malati lang anak. Wa, ne? Keng Kapampangan, atin palang exact term para keng dagis a malati. Pasinuldut. Aparte ya pa ing pasinuldut. Aliwa ing pasinuldut, mole ita, mole. Ing aparte ya pa. Aparte ya pa, sir. Ing bulilit, retang malating dagis. Oh. Ing pasinuldut kaya ita. Apapanganak. O, makananu ya, ara kanaku mengutang. Nung balamu baby mice la rin, retang kababait. Retang neng kaibiruan da ka, babo mu keng nasi, ara ne. Ba, ing malati, nung malati ing dagis, aus da kareta, dagis a sungsung. Dagis a sungsung, patse malati. Wa, kasi istung malati, sungsung e. Sungsung a pasu, sungsung a mani, sungsung a luyus, sungsung a sua. Yan, malati, sungsung, ne? Pues, ing kekatamung ginamit itang bulilit para karenyang malating dagis. Wa. Ne? O, reng pasimundut, pare, nanu lang lahi rin? Ay, mole la rin. E la dagis, mole. Tsaka aliwa la pambuk, matilus la pambuk. Halos atsu la banda rin, guagua, makanyan. Wa. Karetang wetland area. Mas bahu, mabuluk la. Mabaling. Wa. O, ren pu reng kekatamung Yang Amanuan Ku. Kaya makayang mamang kalame. Kabalik na pu ning kekatamung programa, dakal ta pa pu pisabian, kaya naman pu e ko pu maglipat istasyon. Ini pu ing Ompukan Kapampangan. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Ompukan Kapampangan. Luid ya ing amanung sisuan, Ompukan Kapampangan. Ini pa rin pu ing kekayung pakiramdaman, Ompukan Kapampangan, keni pu king RW 95.1 FM, daralan ne pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Ngening kagatpanapunan, ing kekatamung dalu, metung talakapampangan, at maragul ya pamagmasabal king kekatamung amanu at king kekatamung kultura. Bista man mipalaut yang bagya kening sentru ning Kapampangan. Balu yu ing lagyu na nini, akit me pa ing lagyu na, matikas ne talaga. Ha? Wa, siyempre. Neng kayas lagi. Wa. Apelyidu. Wa. Ha? Keng lagyu, ing lagyu na nini, ing first name na balu yu. Keng kanakung pamamasa, dakal a bohemyo. Ha? Deng artistang bongga. Dakal a mapanikwa, ya? O, mapanikwa, wa, wa. Ha? O, mapanyaklit, ne? Mapanyaklit, ha? Tawaring sambit lang de palagyu, gagalgal no reng babai. Matikdi, yara, ne? Matikdi, wa. Siyempre, sir, tau ya Lubao. Wa. Lubao! Wow! Siyempre! Lubao, wow! Ini pu, kasalukuyan yang, uy, magseryoso ta pa, bagya metung yang akademiko ini, makarine-rine kareng makiramdam, pota mestru de. O. Metung ya pung director na ning Counseling, Career and Testing Center na ning Tarlac State University. Tuturu ya naman pu keng graduate school at yang pekatalapamuntuk na ning guidance and counseling program da. At metung ya naman broadcaster, ha? Mag-radyo ya pu ini. Magsalita ya keng radyo kapamilatan na ning Radyo Maria. Daramdaman taya pu keni king 99.7 FM. Ne pu. E ku na pu palambatan. Dinan tayang masigabung palakpakan ing matenakan Doktor Rodrigo Sikat. Sikat ya pin. Balak mi tauling mapamangan kasi ngale, nya mipapakat kagamat e. O, Dok, mayap a oras, Dok. Mayap a oras mu naman kekatamung sabla, lalung-lalu na kareng pakamalan kung makiramdam keni king kekatamung palatuntunang Umpukan. So, dakal a, dakal a salamat, kapatad a Francis, kapatad a Joel, Opo. Kapatad a Robbie, ampo i Imay. Mayap a gatpanapun pu kekatamung sabla at masaplala pung bayung banua kekatamung sabla. Santing ning pamuklat yu, bla, mamuna ku kaya. Wa pin e. O, tarian na pin da. Makanyan man. Balu tamu ing migbiaya pa i Doktor Sikat, ne? O, migmaneho ya rugu mula king Migmaneho ya, ibat king Tarlac City, angga keni. Tarlac City. I Doktor Sikat metung ya karing kekatamung tatangalan, sinulat pamanyaliksik at kapanigaralan king kekatamung kultura. Gaganaka mu, pari, linaunch ya king Lubao itang librung sinulat na kanita. Wow, ita ing kadua nang libru, nung e ku magkamali, kadua nang libru ita. Ing libru nang mi-launch king Lubao, nanu ne pamagat, pare? Itang Lubao, Cradle of Kapampangan Civilization. Pues, minuna ya itang surname? Wa, Kapampangan surname and identity, nata mu. Ikwentu yu no mu kekami, Doc Sikat, ing kekayung pamanyaliksik, lalu na gagamitan mi keng klase itang kekayung libru karetang Kapampangan surnames. Makananu kayu kalambat menyaliksik, ampong nanung interesanting mabdianan yu keng mapilan apelyidu na atuklasan yu, makanini la pala kabaldugan. Keta pung purmeru, e ku masyadung malsinta keng pamanyaliksik keng kekatang kultura. Pare, malsinta, pakiramdaman mi ita, malsinta. Dapot disan a aldo, ating disipulus, mag-obra i Tarlac, dininan na kung tau ya Bacolod, dininan na kung tape, itang kang Mon David. So, nyang damdaman ke itang himnu ning Kapampangan, kabang magmaneho ku, mipalua ku, talagang tangis ku. Sabi ku, aku kaya nanung agawa ku keng kekaming kultura, yaku. So, linub ya keng isip ku retang tungkul kareng Kapampangan. Detang karelang, detang magsalitang Kapampangan, detang apelyidu da, at keng apelyidu, aku amawas kereng tau. Kasi deng apelyidu ilang mamalita nung nanu la akimut at nung nanu la antas a pangatau retang pinunuan tamu. So, manibat kanita, tinubu itang kanakung lugud. Interes na. At matula ku, ing kapatad a Lino kanita, ya ing pekamanaliksik tamu keng kasalesayan keta king center. Doktor Lino Dizon, ne pu? Ing kapatad a, i Doktor Dizon. So, manibat kanita, nung nukarin ya man mu naman lito-lito kaladua. Pituki-tuki na ku pu king center at lalung melinang. So, ing Apung Ginu, pinukna ku ketang kaduang librung pinuk, ne? Inakda ku. Itang Lubao, The Cradle of Kapampangan Civilization. Itang pamagat a ita, akibat ya kang Obi, anyang meg-launching kami king Tarlac ketang mumunang libru. Itang, o ita pin, itang surnames. Retang ali keta na kung Lubao. Lubao. So, ing Lubao pu, atlu yang banuang megawa. So, ketang purmeru, ala la man masyadu keng lub ku reng kai. Pero, lugud na ning Apung Ginu at ding pinunuan tamu, at maniwala kung atsu la king kagulutan ku, nung makananung atsu la naman kekatamu, mebuu ya nganang kasanting itang libru. So, retang aliwang sinulat ku karin, e la kapanipaniwala, pero neng misan isipan ku la, nu la kaya menibat dening pamisipa reni, aku makanyan. At ngening kasalukuan, mipaltutu la ngan. Atin palang references. Alimbawa, itang, bakit i Blair and Robertson, ketang libru dang Philippine Islands, pane nong piyabayan, pikakambal ing Betis ampo ing Lubao. Ngeni pala, talagang federated kingdoms la, uling metung la mu. So, makananu ku sinulat deta, neng misan isipan ku la. Pero later on, pepalwal nong ning kapatad a Lino, metung ya pin pala. Atin yang last will and testament, i matuang Cubacub, at talagang angkinan na lang metung la mu. Wa, itang, manibat ya Manila, itang yan, king Spain na dokumento na nitang Cubacub will. Wa, wa, wa. Bat ya kang Father Polly, wa, wa. So, ing kadua na nita, atin yang sabian ni Datu Makabolos. Itang last Kapampangan King. Kanya purmeru, ninu kaya ning matuang ini, aku makanyan e. Anya kay pepalwal de namang dokumento i Sir Lino, bat ya kanu king center, itang istorya na ning Pilipinas, sinulat ne nitang matuang Malyari, ketang petsang 33. Santiago Malyari. Santiago Malyari la ne. Wa, Concepcion ya. So, metung ya ing pagdulapan ku ngeni. Itang kurus a sasabian da reng matua king Lubao. Andat sabian da keng karelang oral accounts, matua yang kurus, binye de reng Kastila, ya na, ne. Ninu reng Kastila? Aku naman isipan ku reng matua keta kekami, e la mapaglingad. So, minta ku keta king dati mung eskwela keta San Agustin, mantung kung dokumento king National Museum, king National Historical Commission of the Philippines kanita. Ala lang apalto, dapot i Sir Lino, atin yang abanggit retang inventory. Oneng e la very specific detang inventory of images a kinain na. So, pintalan ke ngeni ya pung ambu, ya pang parish priest keta king Holy Rosary kanita. Sabi na kanaku, Doktor, sikat ana ing fallback mu ana, puru siyang oral account. So, merimla na ku lub ketang pamilakad kanita. Dapot, siguru ing Apung Ginu, ampo reng kekatamung pinunwan, buri da kasukdan nung gakanu karin. Uling sinuku na ku e. Balamu, paralyzed na ku. Misan, Eldo, maus ya ing mayor na ning Lubao. Papanintun yang carbon dating agency keni Pilipinas. So, muna, minaus ku king Los Baños. Kadua, Diliman. Katlu, La Salle. Katlu, ketang National Nuclear Research Institute. Puru ala. So, ngeni, sabi na nitang kayabe kung keta king chemistry department, king Tarlac, "Sir, mag-internet kata," ana. Ngeni, linto, binungad king karapan mi itang pekamaragul diling carbon dating agency. Maka-base ya king Miami, Florida. So, mekipag-arrange kayu. Wa, mekipag-communicate kami. Opo. So, dinina na kaming instruction nung makananu. So, gawa kayung grupu, ana. So, ing Abe Joel, makayabe ya pin. Yang peka-archaeologist kasi pekisabi kekang kapatad a Robbie kanita. Kaybat atin keng metung mag-document, ne. So, menikwa kaming sample. So, after 2 weeks, linto ing result. So, ing deng kasing kai, estimate la rin e, maka-range la e. Range. So, ing pekamatuang diling binye nang petsa, 1650. Kaybat 700, 750. So, itang 1650 nga ita, malapit ya ketang 1571. O, ning akpan tu na, ing pagdulapan ku, Robbie, itang 1571. O, sabi na nitang analytical chemist karin, "O, sir, ninanu, ala namang mami exact date. Ing importante keni ana, matua ya ing dutung na ning larawan a pepasuri tamu. Baka lumagpas ya pa ketang 1571, ana, kasi e man makayabe itang panaun nung kapilan de kinutud ketang pekapun a penibatan na king Mexico," anang makanyan. Oo. So, aku naman, balu ku dutung ya Mexico, uling pepakay keka nga pung Galendi, pepakit ku reta litratu. Definitely, ana. E dutung keni Pilipinas, bat la Mexico reni, ana. So, sinabi nela nung nanu la reta. So, ngeni kasalukuyan itang librung purmera kung sinulat king Lubao, mekapalto neng atlung ICP ngeni. Ita pung important cultural property na ning Pilipinas. Muna, itang pisan a matua. Kadua, itang krus. Katlu, itang munisipyu. So, retang cover na nitang libru nung atandan me, Robbie, itang timeless, detang three timeless monuments na ning Lubao. Catholicism, itang cross, deng tau ampo pa ing church ampo pa itang cross metung ya mu. Kaybat itang cross ampo reng tau. So, meging productive ya itang libru. Itang kaya kinaptinapan na maging mayulaga king kekatamung kultura, abay biglang linto. So, ngeni pu kasalukuyan, atin na second edition itang libru nga ita. Uling mangatagtag ya bulung, pekisabian na ku ning mayor nung malyari yang pa-hardbound at saka glossy. Kasalukuyan ya pung malilimbag ngeni king Tarlac. Pekisabi ke, karin ya mu magawa, bang kanta abanten ke. So, atin pang lulto ngeni karin, ing kasalesayan, e mamate, mipipilpil mu, dapot lalto pasibayu. Kasi ketang Spanish period, itang Pueblo Real, aba, mibalik yang pasibayu itang matuang munisipyu na ning Lubao, karin de papatikdo pasibayu ngeni. Atin ya namang eskwela. Ang buri mung sabian, nukarin de, nukarin ya makapuk italakad itang bayung munisipyu. Karin ya, itang matua. Old settlement ita. Yapin ita, keta king Paroba. Keta king Gato. Sasabian nang i Joel, Ing Lubao, rich archaeological site ya. Ne, nya at nya rin pangarapan mi mu naman na mika-project ta karin e. So, pwera king Porac, metung karin pagmaragul a dapat. Pero aku ing paninapan ku itang e la pa mu makaadya reng tau Lubao ne. Itang Fortaleza de Mamalas. Actually, misabi na keng Dr. Bong Dizon, nung atin tanang capability, i-X-ray ne itang kay bang takit ne. Sabi na, atin na. O neng o ita mu pin anyang latke, e la pa makasadya reng tau karin. At saka dapat neng midinan oras, uling magumpisa ne ing development karin, uling malapit yata ketang Bamboo Hub king Santa Catalina e. Keta ya sumangit. O, nya kailangan midinan yang mayap a oras. At siyempre, ini e mipalabasan ne, balang maging bisita ta keni ne. Pare, kutang mu ne kaya itang 1 million magical question. Kutang ta ne ita o kutang ta pa nanu itang kabilyanan ning Kapampangan keni king Tarlac City? Wa, wa, siyempre, siyempre, siyempre. Dinan me paring preliminary. Wa. Okay. Ini, Doc, makanini maralas mi yang kukutang e. Kasi balamu itang lalamian naman itang punto de vista yu ketang nanu ing kabilyan ning Kapampangan ngeni, reng kayanakan, nanu mu nga sabi yu, nanu mu itang pekaakakit yu king daratang ne, ing parasan na ning kekatang amanung sisuan. At the same time, siyempre, lawen mi naman ketang nung nukarin ko makalugal ngeni, o ko makasantung keni king Tarlac City, nanu mang bili na karin. Kasi banta pikukumpara tayu, antimo keng lungsud San Fernando, lua ya e. Nanu mu nga sabi yu karin, Doc? Balu yu pu, aku matula, akung matula. At mipalili ku king Tarlac City. Balu ta pu, ing Tarlac City, sakup ne ning Porac, ketang mumunang aldo, yang pekasepu na ning kayarian Kapampangan. Kumandansya politiko. Pero, ing matula kung matulang sabian kareng tau keni kekatamu lalawigan. Balamu mas makapampangan la pa reng tau syudad Tarlac kesa kareng aliwang syudad keni king Tarlac. At ne pu asese ing Kapampangan karin, lalu na kareng baryu. Although pu melting pot ya ing syudad, pero menasa kareng tau ing lugud da nakasampat. Anggang ngeni marayu pu't, o ita ing kanakung apapansintan kareng tau karin. Agyang makalele lang Pangasinan, apo pang Ilocano. Oo. Itang ugali dang panga na dominante, Robbie. E mu awale karela. Kapingas tala pa mu ring kapingas. E la, ala lang pamialiwa. Ila pu, gagambulan da. Actually, almost 80% Kapampangan la pa reng tau karin. Deta pung 20%, makasabug la kareng miyayaliwang ethnic groups o grupung etniko king mabilug a Pilipinas. So, sana pu, midinan lang inspirasyun deng kayanakan kareng miyayaliwang syudad keni kekatamu Kapampangan. Lalu na pu San Fernando pung Angeles. Opu. Luguran taya pu ing kekatamung amanu, nung makananung kaluguran deng kaluguran deng makasepung Kapampangan king Tarlac City. So, makalungkut mu pu, potang, alimbawa, munta ku Holy Angel, panagalugan da ku reng, pero nung munta ka Tarlac State University, Kapampangan lang mamaltuk deng anak nung Kapampangan la mu rin. Anya, dominado de pa mu rin ing kulturang Kapampangan. Although, e na na kasing dayuput itang ugaling Kapampangan, kalupa keni kekatamu, pero pangaras keng pamagsalita, Kapampangan la pa mu rin. Lalu na nung magpaurung ka keni keng maule, Capas, Bamban, oren. Mas makapampangan la rin, Concepcion, mas makapampangan la kesa king Tarlac City. So, aku pu matula ku pang ibabalita. Deng kekatamung pinunuan. Siguru, anya miras ku Tarlac, anya linili na ku ring bitis ku. Pepasulat na la, pepasulat ya naman deng kekatamung pipumpunan ing istorya na ning Tarlac City. Sakup ding Kapampangan ketang mumunang aldo. Anya pu aku, matula ku matula at tilduan da ku neng kekatamung pipumpunan. At ngeni, pagmaragul da reng tau karin, menibat la kareng Kapampangan. At e la menibatan kareng Ilocano, kaya Pangasinense. O, siyempre, Uling pasalamat tamu kang Doc Sikat, dinan na katamu mayap a oras. Migbiahe ya pa, pare. Alaut na penibatan. Wa pin. Ha? At uling mamuklat ya ing bayung banua king kekatang arapan. Malyari mong denan mayap a oras, o mekad denan mong puge reng makiramdam, at mensahe mekad kareng kayanakan makiramdam kekatamu, Doc Sikat. Muna pu, maragul ku kapasalamatan kening pamaganyaya, okay, keni pu kekatamung palatuntunang Umpukan. Karin pung kayanakan, lalu na, e mu keti king mabilug a Kapampangan at kareng pang singsiping balen keti lalawig ning Kapampangan, dapot buri ku pung puntusan deng kekatamung kabalen. Manibat keta king Tarlac City, pababa keti king Mauli, at lalu na pu reng kanakung kabalen keni king kababan, keni pu king Lubao. Luguran taya pu ing amanung Kapampangan. Binye ne pu ning Apung Ginu ini kekatamu, pepamana ne kareng kekatamung pinunuan, alang sangkan nung bakit e taya gambulan at sesen. Ing pung Tagalog, dapot menibatan ya king Kapampangan, mas dapat tayang luguran nung nanu itang kekatamu. So, sana pu, e taya pabustan, mawawala iti. Dapot, lalu taya pa pung palabungan. Gawan tamu pu ing kekatamung agyu. Bang nita, balang metung kekatamu maging dake king pamilaganap na pu ning kekatamung amanung sisuan. So, antimo pung katataulian, buri da ko pung pugayan king mipmung yumu at samyu. Maligayang Pasko pu at masaplalang bayung banua kekatamung sabla. Dakal pung dakal a salamat king kekong pamakiramdam. So, gawan taya pung mayap a ugali ing makiramdam keni kekatamung programang Umpukan. Dakal pung salamat. Dakal pung salamat, Doc Sikat. Palakpakan taya i Doc Rodrigo Sikat. E ku mangisnawa pin kabang magsalita e. Grabe. Pakapangan yu kasing kami. Oo. Balak pin e ku kelasawan e. Wow. Kabalik na ning kekatamung programa, dakal ta pa pisabian, dakal pung dakal a salamat, Doktor Rodrigo Sikat, keng pung kekayung oras a binye keni pung programang Umpukan Kapampangan. E ko pu maglipat istasyun. Tara na, kwentuhan at kantahan keni king Umpukan Kapampangan. Keni king Umpukan Kapampangan. Tara na, kwentuhan at kantahan keni king Umpukan Kapampangan. Ini pa rin pu ing Umpukan Kapampangan, daralan ne pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, aning RW 95.1 FM. Ngeni naman pu ing kekatamu pung Biru-Biru, Kapusungan at Binang Pikalian. Ay ne, ing kekatamung biru-biru ngeni, dua la pa rin ne. Ing pu mumuna, ing mika pamagat yang Maklak a Buntuk pala, ha? O, sige, ready na. Abak maranun, kabang magkape la ri Kandung, ilang aduang inang na. Kaklak mu naman a buntuk ita. Metung mu anggang 10, e mu la agyung bilangan. Nung makanyan pu, inang, mas maklak ya pu buntuk i tatang e. Kasi dimdam ke na bengi anang sinabi kang inday, angga mung atlu ing agyu ku, istu na kanyan, matudtud ta na. Mamula. Mitda. Dayo. E, tukal ya. Ika kaya na, aga ka palang atlu, ha? Ay, ne pu, ing pamagat na naman pu, ing anak rugo, ne migsukung mete, mimisip. Malambat neng e mumuli ing kabud mung anak nang babaing paring Kandung. Kaybat ning alus pitung banua, aisipan nang minuli nanding abak ban surpresa ne sana ngening bayung banua. Dapot ing selubungan neng pelmura at penagkas nining paring Kandung. Nukarin suluk ka me manyaksak kilub ning makabang panaun? Tine mengasakit-sakit inang mu king pamigaganaka keka. Maus man o sumulat, e mu sukat aisipan, e mu na ke gewang tau. Kabang kikiak ing anak na, ana rugung mekibat. E yu mu pu balu ing delanan ku. Tang, mengapilitan ku pung itinda ing katawan ku. Migostes ku pu. Nanu? Alang marine! Mako keng panimanman ku. Pota, e ku balu nung nanu ing agawa ku keka. Maragul kang kamarinayan. Nanu nang isipan at sabian da kekatamu keni king baryu? Kabang balu rang Katoliko seradu tamu. Nganang migalgal ginuyak Paring Kandong. Kabang papulisan ing lua na karing mata na, mengamanu ing anak. Nung nanu pu ing buri yung gawan ku, manusig ku. Anya mu pu mibalik ku, bang iyatad ku la ring metung a set a alahas para kang nang ku. Ita pung titulu ketang kondo a sali ku king The Fourth, ampo pu retang bank certificate karetang 15 milyun a time deposit a pemalagyu ku kang nang. Ibie ke naman pu sana ining Rolex yu at ing susi ke ning Jaguar Limited Edition convertible a makagarahe na king lual tang bale. Ing membership yu king Mimosa. Mengis na yang bagyang uling dakal ya pa telatag. At kukumbiran da ko pu sanang tuki kakung magpasyal king Cebu, sake ning bayu kung yate, a binye na nitang tauli kung e bayanan a Hapon, a mete pa mu ketang milabas a bulan. Amu pa yan nandin! Nang milyari keka, mipakananu ka! Nganang Paring Kandong, kabang kikiak ya anang mekibat tambing. Tang, mig-hostess ku pu, pisali ku pu ing katawan ku karing miyayaliwang lalaki. Ay, Ginu ku rugu! Ay, Ginu ku, ing anak ku rugu! Memigsuku mu ku pete mimisip nung nang milyari keka. Balaku mo sana migprotestante na ka! Mekeni uman me ing gamat ku at saka mu ku kaulan. Amis da ka rugu! Anang sinabing Paring Kandong. Nya pu ikayu, e yu tambing pamaryus reng anak yu, pangamuanan yu la, potang e la mumuli neng Pasku, lalu na ngeni bayung banua ne, pare. Wa, buri ko reng Rolex. Wa, wa, aku buri ko reng Jaguar, pare. Jaguar ne. Aw, ita pu ring kekatamu pung Biru-Biru, Kapusungan at Binang Pikalyan, at ngayon naman pu ring kekatamu pung Samut Sari. Pare, siyempre, sambit la tana ketang milabas. Ing metung kareng panauling maragul a piyesta keti king lalawigan, 30 ning Disyembre, kapiyesta nang? Ay, ning Santiago Mayor Apostol, o ausan deng Santiago de Matamoros, keti king Betis Guagua. Esplika ta na yan, e, ing talagang piyesta ra ken July 30, o neng uling kerak lang kauran, babagyu. Itang traslasyun king Compostela yang pagmasusyan da. Bukas, pues, ing piyesta keni king Betis. At siyempre, pare, 1 ning Eneru, kaybat ning akbungan, kaybat na ning pamangan, nanung masanting pialbe? Kaya mamamiblas nung kay, ren lalaki, mamiblas lang babai. Happy ning aguman, sandok na ning Minalin. Nanu yang oras magaganap yan, pare? Kera kalan na itang 3 o'clock. Alas 3 ning panapun. Pues, tumburi reng alben yan, masanting bandang alas 3 atsu na la Minalin. May traffic na kasi. Nanung akit da king Minalin, pare? Ren itang mamiblas. Detang lalaki la mamiblas nang babai, palto da, makanasing kasura la. Kasi itang manyambut a maging reyna na ning sandok, metung ya kareng pekamatsurang piblas, makasuya yang akakit, makanyan. Menibatan ya yan, pare, keng malaguang salita. Metung a bayung banua, bandang petsang 50, ala lang akarapat reng lalaki, sinawa nong mamangan na karni, babi. Maglutu tamu, ara ne, magkalutu tamu, lalu na ketang panaun a ita, e na maglutu reng lalaki. Miglutu la, at saka pikali-kalian da, pikasunduan da, mamiblas lang piblas babai. Yapin ya ning aguman sanduk. At siyempre, 6 ning Eneru. Ini, kuraldal atlung ari ning Sasmuan. Kukuraldal no keni. Akamu ketang 13 ning Disyembre, sinabi tamu, atin yang kuraldal, ya pu Lucia. Wa. E? Atin mu namang kuraldal, yapin ing ausan dang kuraldal ning atlung ari. Yan ing panyara, pamupus kareng tau Sasmuan, teterak la, manyara lang pabor kang Apu Lucia, e mu keng karelang sakit keng mata, para mikayanak la at miyayaliwa pang pabor. At kapasalamatan na rin. At kapasalamatan karing pabor a miyabie karela. At siyempre, nabengi, dinan talang mayap a oras ring tau Santa Ana, uling pegumpisan de itang karelang ligligan Madjigangga. Itang mangaragul a kaya deni, ne, balamu puppet, ne? Wa, balamu iganti lang ating balbas ampong mangatapang la aske, ne? Kailan na bengi, migpaligligan la. Panupaya yu pu, ing e ku mekapunta uling meabala ku keng traffic, ne pu. Pero mayap a oras kareng tau Santa Ana. At siyempre, kiyan, balita ta na karela nung ninu sinambut ketang ligligan parol. Ketang 17, ketang Sabadung tauling episode. Ing menyambut pasibayu, ing Barangay Dolores. Pues, nung e ku magkamali, katlu na ne. Katlu na ne. Hall of Famer na, sir. Dire-diretso. So, Hall of Famer ne. Ing sinambut ke nata, ing penyambut na itang mig-introduce yang innovation karetang, nanu la reta, retang keng, ating palabas Channel 7, ya yatang ginamit nang inspirasyun. Retang amanuan dang Sangre. E? Ya yatang inspirasyun na ita. Wa. So, mayap a oras karing tau Dolores king sinambut la king tauling Ligligan Parul o Giant Lantern Festival. At siyempre, pare, pasalamat ta keng Apung Ginu, akabyusan tamu ing Bagyung Niña. Niña. Nung aganaka yu, last year naman, ing lagyu na nitang bagyu, Nona ne man. Itang panaun na ning kaybat ning Pasku, Nona ne man ing Ngeni Niña. Ngeni Niña. Niña. Pasalamat tamu at payabut tamu naman ing kekatang pamakirame karing aliwang lalawigan. Wa, itang mengasalanta rugung matindi. Mengasalanta. Nu karing banda? Quezon? Keni, wa, Catanduanes, ne? Bicol, o, ne? Bicol region. Speaking of pamakirame, Fry, makirame tamu kang Tatang Felix. Poeta Laureado Felix Garcia ning San Simon. Ing kabislak nang katawan. Uling, wa, miyaku ne pu bie ing kayang kabislak a katawan o asawa pu. Asawa nang Tatang Felix Garcia of San Simon. Awa pu, megpainawa ne pu i Mang Ingging Garcia. Ing kapisi na pu, kabangal nang katawan ni Poeta Laureado Felix M. Garcia. Kapamilatan na ning Center for Kapampangan Studies, ning Umpukan Kapampangan, at ning RW 95.1, ipayabut mi pu ing kekayung pamakirame king pait at dalumdum ning kekong kapagmalunan. At siyempre, pare, ing nanu la ring kustumbre tamu neng bayung banua, bante review ta la mu, ne? Tung kareng atatnang ita, ing ausan dang apakta. Epakta, wa, ne? Epakta. O reng aliwa, banta king Makabebe, ausan deng bilang-bilangan. Bilang-bilangan. O, nanu ita, pare? Kaya ini, e, balamu pamangalendaryu ya, e. Atin yang paralan ning pamangalendaryu, itang pagumasdan do retang mumunang 12 aldo. Wa, itang aske ning banua, ne, nung muran, nung ali, ing angin. Ing angin. Wa. At neng kai ren gagamitan da lang basihan deng ortelanu. Wa, deng ortelanu. Tumalas. Ampo itang makananu karakal ing uran, ne? Wa, itang minuran, halimbawa, itang purmerung aldo, minuran, balamu katulid ne itang Enero. Wa, Enero. Wa. Ganyan. Ating arayat. O ren deng peka-meteorological kada kami. Wa. Anyang ala pang PAGASA, ne? Ampo ing, nung atyu ka keni king west, itang Malasimbu. O ren deng reference da reng tau, istung linawe deng keni king Arayat at linawe deng king Malasimbu, parehu lang maulap, alimbawa, bibilang la naman den. At bilang-bilangan. At lalawen do galo reng detang creeping creatures. Santing na yan. Oo, oo, retang gagapang. Kadua, pare, polka dots. Ay, wa, polka dots. Retang bilug-bilug, ne? Basta bilug-bilug yan. Aganaka ku reng apu mi. Mapabarya ya yan, wa, ma-print ya king malan. Panyali mi la kanta reng apu mi, duster a polka dot. Wa. Yang ilual da, yang sulud da. Metung ya, yang polka dot ya. Polka dots. Yan, polka dots. Uling ing polka dot, simbulu ne ning mabilug, simbulu ne ning pera. Pera, kwalta. At siyempre, katlu, buri ra reng matuang minuna, mangabit tang barya. Kalansingan tala reng kekatang bulsa, katmuan talang barya, reng pitaka tamu, dinan talang kwalta, reng kekatang bitapukan ng pera, atin lang kwalta. At siyempre, Dok, lalamulunan, ha? Wa, lalamulunan. At nung atin tang utang, bayaran yu no reng utang yu, ha? Tauli na ngeni, disperas. Anggang bayu mag-alas 12 pu, ta reng e kong utang. No, ring kapota banta mamayad ku. Wa, reng ating utang, uling kanung istung e mo sera reng utang. Wa, pabanua na naman. Pabanua na namang wewe. Kapat, pare, bubuklat do reng awang ampo reng pasbul. Bang lungub ka ning grasya. Wa, nay, tapun mamako kayu, e, lalakwang makabusni, reng mapanako, ila lungub, ne? Mangabit na kayung bawang banta reng aswang, e. Lalulug kareng awang. Kareng ating impluensyang Intsik, nanu ing babawal dang tatau, pagtau neng bayung banua? Nanu ya? Bawal ya kaning manuk. Anya yaku ing Ligang Pasku, ing Ligang Pasku ku, para Pasku, para Noche Buena, atin yang manuk, baka, babi. Ngeni pu retang bisang maniwala kanini, nung magliga kung Pasku potang bengi, para keng bayung banua, baka ya mu ampong babi, ampong butul amun, e ye didenan manuk. Uli sabian deng manuk, Mangalayud ya. Keng Tagalog, isang kahig, isang tuka mu kanu. Kukul a. O, kukul ba, di ba? O, tatak ku sakit tud e. At siyempre, Beluga Prutas. Nanu tuturu ra kekayu kiyan, king bale yu, pilang prutas ing titipunan yung mabilug? Tabalu, sir. Reng aliwa, ing sasabian da dosena. Keng pekamalambat a Reng aliwa pitu. Reng aliwa pitu kanu. Ating sasabing pitu, pero kerak lang 12. Atin lang pepausu, pare. Banta kanu, liglig, siksik, lagpas-lagpas ing swerte, 13. Makanyan. Wa, 13. So, lucky 13 yan e. 13 prutas, ne po? Tabalu, in the last 5 years, tarandaman ku yan. Kasi dati kami 12 e. Ngeni, 13 ing pepausu ra. Siyempre, metung pa. Nanu ing metung? Lundagin mu, baby. Nanu tuturu ra? Lundug, lundug. Ay, kiyan, siguru, loko, lulundag ka, lulundag. Sino, miparasobra ya lukso. Itang panatsa na kung papa ku nang anak ku. Makanyan. Pasa alas 12. Opo. Aku rugu, sinawa na ku lulundag. Angga na ku keni. Lundag, ne? Opo. At siyempre, nanu ing e mamako, ini-impluwensya yang isik. Kailangan atin tang kalame. Agyang nanu pang kalame, mapekat o ale. O, nya itang tikoy da, ne? Wa, kasi simbulu ne niyan ing mapekat, pamiyabe-yabe na ning pamilya. Closeness ning family, ne? Ampong mayumu. Mayumung pamiyabe-yabe. O, ing kalame kasi mayumu yan pong mapekat e. Siyempre, uling ing pabanua mapupupus ne, ing panerang isipan, new beginnings, New Year's resolution. Pane ta sabian, Pila ing resolution? 12 mu naman. E ku, pare, uling aku reng New Year resolution ku. Balik-balik la mu, e la mamako. Oy, pre, munya pasibayu king Mayayat ka, magpakayayat ka ra, mamawas kang pamangan, nung miminum ka, e na ka minum. Nung sisindi ka, tuknang ka sisindi. Pero ne kayu ulit-ulit. Ing importante, aku ing lawe ku, atin kang resolve, magbayu. Mamatawad. Importante ita, wa, pamamatawad. Ing problema kasi kanaku, itang New Resolution, e na ku mangambabi aku. After 6 weeks, malungkut aku, magbalik na ku na naman to. Wa, mangalambut ka. O, reng pu reng kekatamung Samut Sari. Kalyandero ku. At kaya naman pu ing kekatamung Nanung Asan Yu, Kalutung Kapampangan, tutung manyaman, palibasa, Sir Potang Bengi, malapit na ing akbungan, nanu mu ing ihanda da kanyan? Magpamakbung ya pa kanu, ano? O, siyempre, kerak la neng e mamako itang Ligang Pasko. Sabian tayang pane, e la ko ing Ligang Pasko, uling ing Ligang Pasko, atin yang, para kanaku, makagawa kang dissertation tungkul keng Ligang Pasko. Uling yan, it crosses kay class boundaries. Kalulu makwalta atin lang Ligang Pasko. Kalulu makwalta kakanan de yan. At saka, yan, e mako keng pamangkapampangan, pane ku sabian. Kerak la na, sasalita na, ne? Kerak lang take out na. Anti aku ngening New Year, uling atlu kami mu ampong kaputut. Ing balak ku, talaga, hamun na mu, Ligang Pasko, at saka na ku saling lutu kelwal. Kasi atlu kami mu, e. Kasi ngeni, ditak la rin datang bale, uling ating kostumbre, e, munta kami kasi, nung anak ka, sa maglutu na ka. Yan, pamukula da kayu sardinas. Ing manyaman lutu ken, siyempre, liga, e mamako ken ing barbecue, e mamako ken ing kalame, e mamako ken ing amun, e mamako ken itang pagmayum, reng alwa, fruit salad, ara, ampo itang dakal a prutas-prutas. Oneng kay kasi ken, king karakal na ning pamangan, sasal na kayu, e. Tsaka dumurut kayu, manyiklaud kayu. Pues, ing sasuggest ku kaybat na ning Pasko, siyempre, sinawa na ko keng miyaliwang makanyan a ulam, ing masanting kanan yu, tinola nang Pepe. Ha? Tinola nang Pepe, uling apin ini tinola nang Jose Rizal. Sinulat ne keng Noli Me Tangere ining tinola ngeni. Simple ya mu. Nung manakit kayung native a manuk, nung e ko manakit native a manuk, king kakamal da at kasat pantunan, munta ko palengke, sali kayu karetang kal. Karetang kal, alus balamu native neng manuk. Kabutul ne, kalasa ne, kasing siyas ne. Kuma ko yu. Pero malambat yang papalambutan. Malambat yang palambutan, nya nung kay ka, kabukas, kuma kang karetang pressure cooker, slow cooker o kaya pressure cooker. Wa, uling. Igisa ye pu yan, igisa yeng bawang, laya, nung atin kayung sale. At saka ye samutan kulubasang malagkit, at ring kilubaw, pwera king kulubasang malagkit kilubaw, sasamutan deng native a mais. Denan yeng patis, pabukalan ye, denan yeng larang panyigang, o retang ausan dyan larang bolang, ampon dakal a kalamungge, o kaya bulung lara. E mu ne pasalitsitan kanita ita? Pasalitsitan me, ing gisa me. Gisa meng nanu? Ing kang Rizal pu, ing buri na, ketang kayang tutulu ya wawa inyang atyu ya Germany, ing buri na kulubasa. King kalamba, itang karelang akaragul kulubasa. Ing version pung yan nang tinola nang Pepe, version de reng tau Lubao, denan yeng anak o murang mais a native, mayumu-yumu ya. O yan pu, ing kekatamung Nanung Asanyu? Nung e ku kakalbit. Ala, sir, well-trained ya talaga i Sir Jan talaga para keng moment yu a ita. Wa, pin wa. E me panintunan ing ala. Ing ala. Lipo-lipo yang gangeng tabalu e. At ngeni naman, palamalino reng kekayung kule, Dilo, greetings. Aku, ala kung taretang dakal a makasulat e. Bang potang bagya, maglutu na ka, mamalengke ka pa niyan, sir Fry. Sali nya kanu keng lual e. Ninu pu reng buri yu pung pugayan? Aku pu, misan pa, pasalamat kami karing mekiramdam, uling pinapindit mu, mamilang tanang oras, mamakbung ne ing panibayung banua, apin kekatamung arapan na 2017. Aku buri ku mung magpasalamat at the same time, makanyan ku lang pupugayan, mumuna dili ing kakung pamilya, this time, una ke, ing kakung kabangal a katawan, i Agnes, ampo reng anak mi, i Anjo ampo i Justin, reng kakung pengari, pasalamat ku, at makanyan mu naman pu king kanakung katuangan a babai, Mang Pina, at ing kekaming kamag-anak ampong kakaluguran, mayap at maligayang bayung banua pu kekatamu ngan. Masaplalang bayung banua, karing kekatamung kakaluguran, kakilala, lalung-lalu na ring kayabe ta king husgadu, at ring kekatamung poeta, poetisa laureada, at lalung-lalu na mu naman, karing kekatamung akayantabe keni king Umpukan, ring kekatang meging bisita king milabas a pabanua, ring sablang makiramdam, ring sablang makiabe, manantabe, mag-comment king kekaming Facebook, ring mamie mayap a oras. Payabut mi, lalung-lalu na potang makapag-Facebook Live kami ring makiramdam king abroad. At e mi pu palampasan ing mapupus yang bayung banua, ing yabe ra ko king kekeng pamangadi, a sana ing daratang a bayung banua maging yang e mu masaplala, payapa, magrasya ya kekatamu ngan. Mayap a oras pu. Masayang bayung banua pu at mapayapang 2017. Kareng kekatamung meging bisita ngeni, Doktor Rodrigo Sikat, of course, ing line producer, i Myra Lopez, keng kakung pamilya, ing anak ku, ing daughter-in-law ku, deng adua kung apu, deng kapatad ku king Mabalacat, i Roel ampo i Roland, deng karelang pamilya, aka Sister Len ning Cariana. Mayap a kapanapun at masaplalang bayung banua pu. At syempre, ing kaku naman wish para keng bayung banua, sana pu king tutuking banua, akayabe da kayu pa murin pu keni pu keng programang Umpukan Kapampangan, ini pu ing kekayung talasuyu, Kian Laksamana, mayap pung masaplalang bayung banua kekayu ngan, mayap pung kagatpanapunan. Ding pamalak a kekayung dimdam, bukud la mu king dalu a talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam.